Алнаш ёросмы басьтӥз грант, федеральный, мар, программа гожтыса, басьтӥзы туризмъя, Трокай доры куное шуса, удмурт сямен нимаське, ӟуч сямен усадьба Трокая. Со проектъя малпаськиськом лэсьтыны Трокайлэсь сэрегзэ, музей отын луоз. Куинь национальностьёслэсь, ньыль национальностьёслэсь тоже сэрегъёссэс. Татын луоз сцена, кытын фольклорный фестивальёс ортчытъяломы. Собере сиён, национальный сиёнъёс лэсьтылозы, кухня шуиськом, ял карон инты но луоз, нылпиослы но шудон интыос лэсьтыломы. Не только гужем гинэ, но и толалтэ но татын шулдыръяськыны инты мед луоз. Вань калыклы, не только лыктэм куноослы гинэ, но и Алнаш ёросысь калыклы но мед яралоз. Но уж, конечно, трос ай, со басьтэм коньдонэн туэ малпаськиськом липетсэ тани школа-садиклэсь липыны, выльдыны. Собере кык ял карон сэрег лэсьтыны. И тӥни гужем эстрада, шуом ини, сцена лэсьтыны. Вот сыӵе ужъёс, нырысь ик ми татын утялляськем быдэс бюджет, ещё бюджетной сфераын ужась калыкъёс, люкаськыса татын территориез утялтӥм. Нош табере тани торгъёс мыно пока, лэсьтӥськисьёсыз пока определят. Но туэ мар ке но татын луоз ни шуса малпаськом, мар ке но пӧрмытом ни.